Al-Fatihah. Wa farduhu utawi pira utawi kefardunane adus. Ail ghusli tegese adus jinabat. Jadi kefardunan daripada mandi jinabat syai'ani kono loro. Akaduma utawi salah sijine syai'ani iku niyatu raf'il jinabati, iku niat ngilangi jinabat. Kefardunan daripada mandi junub itu ada dua. Yang pertama niat menghilangkan jinabat. Niat jinabat iku mau lil junubi kagone wong sing junub. Awil haidi utawa niat ngilangi haid lil haidi kaduwe wong sing haid. Kalau niatnya itu untuk junub maka raf'ul jinabah. Kalau bagi orang yang haid itu niatnya raf'ul haid, menghilangkan haid. Raf'i hukmi tegese ngilangno hukum haid. Au niatu ada ifardil ghusli utawa niat nekani kefardunane adus. Itu cara-cara niatnya seperti itu. Au raf'i hadasin utawa niat ngilangi hadas. Awit toharoti utawa niat sesuci. Anhu sang hadas. Iku niate junub menurut. Jadi niat junub itu niat raf'ul hadas utawa niat toharoh anhu. Ya, jadi niat sesuci saking hadas. Niatun mandi sesuci saking hadas atau harotu anhu. Au adail ghusli utawa niat nekani adus. Wakada lan kaya mengkono-kono toharo al ghusli niat adus li sholati krono sholat. Jadi niatnya harus seperti itu. Harus ada al ghusli nekani adus utawa niat ada ghusli li sholat nekani adus krono kanggo sholat. Lal ghusli ora kok niat adus li sholat lal ghusli ora kok niat adus fakot kali belakane adus. Jadi niatnya ora kena cuma niat ghusli ngono tok ora kena. Jadi niat adus ngono tok ora kena. Harus ada ul ghusli. Iku nek ning jono diterangkan bedane iku nek ghusli iku isih umum. Tapi nek ada ul ghusli berarti memang dia adus karena kewajiban adus mergo jinabat mau. Jadi harus ada ul ghusli, ora kena niat ghusli ngono tok. Harus ada minimal ada ul ghusli. Wajibun wajib popang takuna zinto lamun ana pak niat iku makrunatan dibarengno bi awali kelawan kawitane basuh. Kemudian wajib lagi niat tersebut harus bersamaan ketika membasuh. Ketika mengambil air membasuh, maka niat itu harus bersamaan. Nah, tidak boleh mendahului membasuhnya yang mendahului baru niat, tidak boleh, harus bersamaan. Karena kalau nanti yang mendahului itu basuhnya kemudian niatnya carry, maka basuhan yang mendahului niat tersebut itu tidak sah, artinya harus diulang lagi. Jadi niat dengan membasuh itu harus bersamaan. Ayil ghusli tegese kawitane adus, yakni ngarepno saka ya musonef, maksudnya wong sing ngarang kitab iki. Ngarepno bi awali maksulin kelawan kawitane basuhan utawa kawitane perkara sing dibasuh minal badani saking badan. Yaitu ketika pertama kali mengguyurkan air terhadap badan, ketika itulah niatnya harus bersama. Walau min asfalihi, kalau senajan saking arah ngisore
badan meskipun itu diguyur dari bawah. Jadi misalnya dia jegur neng air sing kedung misalnya utawa kolam gede niat mandi nisan, maka ketika dia itu nyelopno sikile karena ning kolam kan yang pertama jegur kan sikil, kecuali nih dia lompat tukon dhuwur ngono ki iso sirai sing ning isor. Nah, jumping lah apa jenenge. Nah, ketika itu kakinya pertama kali menyentuh air, maka ketika itu dia niat. Falau nawa mengkalamun niat sapa wong badha ghusli juz'in ing dalem sakwise basuh bagian saking badan, ketika dia itu niatnya terlambat, jadi baru setelah basuh baru niat, mula wajib apa i'adatu ghusli apa baleni basuh maring juz'in sing dibasuh dahuluan sebelum niat. Intinya itu niat harus bersamaan dengan membasuh bagian dari anggota badan yang wajib dibasuh. Kalau sampai membasuhnya itu mendahului terhadap niatnya, jadi sikile jegur banyu lagian niat. Lah iku nek nek memang posisi ning dalam yo harus niat ulang. Usane ya iki nek wis ning jero iki yo ora pati repot jane. Sing dadi masalah iku nek misale iku ora jegur banyu, dadi sing dibasuh dhisik sikile misale utawa sirahe. Nah, setelah basuh sirah baru niat. Lah mula sirah yang dibasuh sebelum niat itu tidak sah. Jadi harus diulang. Nah, diulang terus mendahulukan niatnya mau sik baru sirah. Bukan kok gebyur sirah sik baru niat. Gebyur sirah sik baru niat, maka sirahnya yang digebyur itu harus diulang. Walau nawa lamun niat sapa wong raf al jinabati ing ngilangi jinabat wa ghos la bil badani lan niat basuh sebagian badan wa ghosalah lan basuh sapa wong bil badani ing sebagian badan wa ghosalah dadi fi'il madi itu masdar. Sumanama nuli turu sapa wong fastai qadha moko banjur nglilir sapa wong waro dalan ngarepno sapa wong guslal bagi ing basuh sekerine sing keri, dadi kan ora krana lam yahtaj moko ora butuh sapa wong ilahi adati niati maring baleni niat. Ngene misale ana wong iki bengi ceritane soalnya ana turune apa ya rino turu ya ora apa-apa. Jadi sorino sawengi. Biasane ngaji kan karo turu nang ae. Lah iki ceritane ngene, ana wong junub. Wis kepengin turu. Nah, terus oleh basuh itu dicicil. Jadi pertama basuh misalnya cuma sirah tok dibasuh. Ya niat barang. Niat jinabat ning sing pertama dibasuh kepalane tok. Bar basuh kepala terus turu. Nah, berarti kan sebagian ngisor kepala durung terbasuh. Bareng tangi-tangi ditutupno meneh basuh sing sak ngisore kepala. Nah, mula seperti itu tidak usah baleni niate. Jadi niate dari awal sing basuh kepala itu wis cukup untuk mewakili selanjutnya meskipun itu dikerjakan setelah bangun tidur. Jadi adus ya kena dicicil. Wasani hima utawi kaping pindhone apa mau rukunan fardune gusul. Wasani hima utawi fardune gusul, fardune adus iku takmimu zahiri badanin iku ngeratakno zahire badan. Maksud dohir ya sing ketok-ketok. Misalnya nek sing jero cangkem kan ora dohir. Jero cangkem ora dohir. Jero irung ya ora dohir, mulang ya ora wajib di basuh. Dadi dohir sing ketok-ketok dimedi jenenge dohir. Suman ini mau. Khatal asfari sehingga
kuku-kukune. Jadi badan dan kuku-kukunya. Wamalan perkara takta ing sore akar. Kayak masalah wudu kemarin itu. Jadi harus seperti itu, termasuk di bawah-bawah kuku. Wamalan perkara takta kang ana ing sore akar. Wasyari lan ngratani maring basuh rambut. Dohiron edang dohire wabatinan lan batine. Ini beda dengan masalah ngusap waktu wudu ya. Kalau untuk wudu itu mengusap tidak harus seperti itu. Ya, tidak harus seperti itu. Bahkan dulu itu diterangkan walau sya'ron wahidan. Itu kalau memang diusap sudah cukup untuk mewakili sebagai ngusap. Jadi famsahu birusu'ikum itu cukup dengan satu rambut. Itu kalau menurut mazhabnya Imam Syafi'i. Tapi kalau menurut mazhabnya Imam Abu Hanifah itu paling tidak harus ukuran nasyah, ukuran gundunan. Nah, kalau menurut mazhabnya Imam Imam Ahmad dan Imam Maliki itu harus diusap semua kepala. Nah, seperti itu. Jadi kalau Imam Syafi'i walau sya'ron wahidan. Nah, mengusap kepala itu tidak sama dengan membasuh kepala dalam masalah mandi, ya. Jadi kalau mandi itu baik itu rambutnya maupun kulitnya itu harus terbasuh semua. Kalau memang tidak ada halangan. Tidak ada halangan, nanti ada di belakangnya. Wa in kasufa kali senajan ketel apa rambut. Meskipun rambutnya itu tebel. Wa malan perkara dohara sing pertela apa ma min nahwi mambati sya'ratin saking sepadane nggon tukule rambut zala sing tukul apa zala sing ilang apa rambut keblagos dia sadurunge basuh rambut itu juga harus dibasuh. Misalnya ada bagian dari kulit kepala sing di situ ada rambutnya yang hilang. Nah, maka bekas atau yang tadinya ditempati rambut kepala yang hilang itu juga harus dibasuh. Zalat sing ilang apa sa'ra keblagos liya sadurunge basuh sa'ra itu juga tempatnya harus dibasuh, tempat hilangnya dari rambut tadi. Wasumahin lan wajib meneh ngeratakno masuk maring bolongane kuping. Bolongan kuping. Ning ya sing kelihatan, ora sampai sing dalem-dalem ora, pokoke sing kelihatan. Wa farji imra'atin lan farjine wong wedok ing dajulusian nalikane linggihe imra'ah ala qadamaiha ing atase sikil lorone imra'ah. Begitu pula wajib ngeratakno basuh bagian farjine wong wedok yang terlihat ketika dia dodok. Jadi julusuha ala qadamaiha itu dodok maksudnya. Hingga karo ning sikile berarti dodok. Jadi ketika dia dodok sing ketok begogok kuwi sing wajib dibasuh. Jadi ora sampe jero-jerone. Wasukuken lan sigaran-sigaran badan awake. Wabadini judriyen lan wajib neng ngratokno banyu ana sing jerone udun. Ing fataka sing kebuka apa suhu apa pucuke udun. Begitu pula kalau ono udun, ngerti udun ya? Udun kelenteng cilik, udun gede. Udun. Mbok tau udunan lho ora? Udun. Nah, nek ono udun terus pucuke itu terbuka, maka pucuke itu juga wajib dialiri air, wajib dibasuh. La batini korhatin ora kok jerone koreng bariat sing wis rapet utawa sing wis waras apa koreng wartafa alan munggah apa kasruga apa kulite koreng tadi walam yazar ing kali ora ketok apa syai'un suwi-wiji mimma sing perkara tak tahu ana sak sore syai'. Nah, kecuali masalah koreng, ya, koreng, dalamnya koreng. Kalau memang koreng tersebut itu sudah pulih, sudah sembuh, kemudian kulit atasnya itu sudah menutup terhadap korengnya, sehingga bagian koreng dalamnya itu tidak kelihatan, maka itu tidak wajib dibasuh. Intinya yang wajib dibasuh sing ketok-ketok tadi.
Wayah rumulan haram apa fatku apa fatkul multahini apa mpliyek atau membelah daging sing wis rapet. Jadi misalnya ana luka iki misalnya sobek. Nah, bareng luka sobek iku wis rapet. Kuwi nek pamane disuwek meneh, disuwek-suwek dipliak-pliak supaya banyu iso mlebu, iki malah hukumnya haram. Jadi nek kira-kira daging itu sudah merapat, sudah mendaging lagi, luka tadi sudah rapat meneh, itu tidak usah dipliak-pliak meneh. Nah, dipliak malah hukumnya haram. Wa malan keratakno maring perkara tahtakul fatin sing ana sak ngisore kulit, ya kulite manuk nalika durung disunat. Iki mlane ngene. Kewajibane wong sunat iki nek iso sadurunge balik. Tur memang harus sadurunge balik kudu wis sunat. Nek durung sunat durung ngene. Tahu sunat kabeh. Wis kabeh ya. Ya soalnya gini. Ketika dia itu sudah balik, dia kewajiban untuk mandi. Iku bagian sing ning jerone kulfah, ning ngisore kulit sing mestine dibuat nalika sunat, iki wajib dibasuh. Nek ancen dhek kok durung sunat, kudu dicelekno. Ya, sing helm iki iso dibasuh. Iku jenenge sing ada di bawah kulfah. Minal aklufi saking wong sing durung sunat. Itu makanya kenapa kok sunat itu diwajibkan ketika belum balik. Karena itu untuk mengantisipasi ketika dia sudah balik, dia wajib mandi. Itu bagian yang berada di dalam kulfa itu wajib terbasuh. Ya. Ning asira terbasuh, mandine rasa. Ya, hadusnya rasa. Fayajibu mung wajib apa ghuslu batiniha, apa basuh jerone kulfa. Li ana krosa temene batiniha, li ana krosa temene kulfa. Li ana krosa temene kulfa iku mustahik katul izalati, iku perkara sing kae dilangi karena kulfa tersebut merupakan sesuatu sing wajib dibuat. Itu melane Nabi Ibrahim dulu nalika disyariatno sunat itu ya wis tuwa umure wakilah itu 70 tahun. Ya 100 boleh ngetok nggo apa kae. Sing jelas ora kaya saiki. Saiki gampang. Nah, gampang ya. Mbok apa? La batini sya'rin. Ora wajib ngratokno ana ing jerone rambut in akoda sing gundeli apa rambut binafsi kelawan awak dhewe rambut. Wa ing kasura kali senajan akeh. Tidak wajib, ini juga seperti dibahas dulu dalam masalah wudu. Nek ana rambut dia tuh bendeli, nek ning Jawa sih rapati ono. Ini biasanya terjadi di orang-orang misalnya orang Irian atau orang-orang Afrika. Itu rambutnya bundeli dengan sendirinya. Ngasih gemblek sehingga sulit ditembus banyu. Lah kalau memang seperti itu maka tidak wajib untuk memasukkan air ke dalam bundelan tersebut. Dadi sing dibasuh sing ketok-ketok wae. Wala yajibulan ora wajib apa matmadhatun apa kemu wasting syakun lan ngelapi utawa andukan ya. Dadi habis mandi kan biasanya sok diandui lan iku ora wajib pasti siapa apa nyerep banyu irung ta anu nah nyerep irung ya wala yajibulan ora wajib apa matmadhatun apa kemu wasting syakun lan nyerep banyu irung. Ya, kalau di wudu itu sunat ya. Itu sunat. Bal yukrahu balik dimekruhno apa tarkuhuman ninggal matmadhah lan istingsyak. Cuman hukumnya makruh berarti ya disunatkan. Jadi di wudu dalam wudu kumur dan nyerot banyu irung disunatkan. Nah, begitu pula dalam mandi juga disunatkan. Berarti nek ditinggalno ya makruh. Oleh adus mau bimaen kelan banyu tahuren kang suci. Lawa marrolan bos kliwat apa ana sak temene maun tahur iku yaduru iku bisa mbayani taghayyurul ma wa marro ana yaduru taghayyur. Apa taghayyurul mai apa rubah banyu taghayyuron kelawan rubah doron sing mbayani. Maksude anu bahaya sing apa perubahan sing mbayani kuwi perubahan sing banget. Sing sehingga bisa menghilangkan arti kemutlakan daripada air tersebut.
Tapi nek rubahe cuma sedikit ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Walau bima alal atwi walau bima kalian senajan anane rubahe banyu mau alal atwi ing atase nggauta badan meskipun perubahan dari air tersebut itu terjadi atau disebabkan karena awake. Jadi misalnya awake asalnya kebak minyak misalnya, terus adus. Akhirnya banyu yang digunakan untuk membasuh tubuhnya itu yang mambu minyak atau bercampur dengan minyak. Ya, itu juga menyebabkan tidak sahnya mandi. Mulane diusahakan ketika mandi, misalnya kok awake ono lengane segala macamnya, ono minyak-minyaknya, ono sabun-sabunnya itu didahulukan dihilangkan. Setelah itu lagi dibasuh dengan air yang bersih. Mulane nek iso wong mandi ku aja sabunan dhisik. Aja dibarengno karo sabunan ya. Aja dibareng sabunan. Jadi nek iso harus misalnya kok mandi sik gebyuran sik mandi ya bareng serampung lagi sabunan. Utawa nek ra ngono sabunan dhisikno ning itu nanti tidak menjadikan mandi, lawe bareng serampung sabunan lagi mandi. Lah mandi yang kedua ini yang bersifat menghilangkan jinabat tadi. Ya, hukumnya jinabat. Pokoknya jangan sampai air ini berubah baik itu perubahan yang diakibatkan oleh faktor lain di luar badan maupun perubahan yang terjadi pada badan itu sendiri. Khilafan khalinulayani li jam'in marang sebagiannya ulama meskipun ada sebagian ulama yang mengatakan tidak demikian. Ning sing dinekol sing lumrah ya seperti itu. Ya air kalau dia itu berubah meskipun itu dari badannya orang yang sedang mandi itu menjadikan air tersebut tidak sah untuk digunakan mandi. Wayak filan cukup apa dzannu umumihi apa nyono maring keumumane nyono maring ratane banyu. Ratane banyu. Jadi masalah rata itu tidak usah yakin nemen ora usah. Sing penting wis ana wis diperkirakan iku rata. Ora usah dadak leren ditiliki nemen apa nganggo kaca pembesar barang ku mesti wis kena bayi apa durung ora usah seperti itu. Jadi cukup adanya don. Ayil ma'i tegese banyu alal basyarati ing atase kulit wasyari lan rambut itu cukup dengan adanya don. Wa illam yatayakkon lan ing hale ora yakin sapa wong buim umum meskipun dia tidak yakin betul mengenai masalah rotone banyu, tapi asal dia sudah mengira bahwa itu roto ya wis cukup. Meskipun ora sik yakin-yakin nemen. Fala yajibu mukora wajib apa tayakkunu umumihi apa yakin maring ratane banyu. Maka tidak wajib untuk meyakini betul adanya roto ini ora wajib. Yang cukup itu sekedar persangkaan roto ora cukup. Bal yakfi balik cukup apa gulabatu dzanni apa ngelinde penyono bi kelawan rotone banyu utawa umumihi fi ing dalam badan utawa fi ing dalam dasyar kalau sya'rah iki. Dasyar kan kulit, dasyarun, dasyarun rambut. Kal wudu'i kaya dene ing dalam masalah wudu. Wa sunnalan disunatno lil ghusli kedue adus al wajibi sing wajib wal mangdubi lan sing sunat. Apa tasmiyatun maca bismillah disunatkan ketika mandi wajib maupun sunat itu disunatkan membaca bismillah. Jadi wajibnya mandinya mandi wajib maupun mandi sunat. Jadi mandi sunat ya mandi misalnya kanggo ape lunga masjid, ape Jumatan mandi sunat. Termasuk juga ya mandi kanggo kresiki awak ya mandi sunat. Bahwa mandi sing krana ngedemno awake, kaya wayang ini biasanya udah satu wae. Itu juga sunat. Wa izalatu qadharin lan disunatno meneh. Wa izalatu qadharin lan disunatno meneh ngilangno perkara sing qadharin makdurun. Qadharin lan manane kotoran ya. Wa izalatu qadharin lan disunatno meneh ngilangi kotoran tahirin sing suci. Kotoran sing suci misale awake iku gleput bleketok misale. Sing sehingga nek pamane adus banyu ora tekan sampai kulite. Ya, bleketok iku kudu dilangi. Kamaniyen go dene mani, nek kene dicontohno mani. Di manine ngasih sak ember misale, utawa ya wis pokoke berah ngono. Sing sehingga iku apa nutupi bagian-bagian kulite. Wa makhoten lan go dene umbel. Umbele sak
manci. Nah, terusane ngratani apa gulune, apa raine. Nah, itu ya harus dilangi dhisik. Wa najasin lan kodin najis kamadien kodin madi sudah saya terangkan kemarin. Madi itu air yang keluar ketika intisyaru syahwat ya. Dan itu bentuknya cair, tidak berbau, cairannya bening. Nah, itu najis. Jadi ketika orang dalam keadaan intisyaru syahwat nalikane iku terangsang sing nemen itu biasanya mengeluarkan cairan itu. Nah, cairan putih itu najis ya. Beda dengan mani. Kalau mani tidak najis. Wa ing kafa khale senajan cukup lahuma kedue mahot karoan apa mani karo madi utawa kodaren tohirin iki utawa najisen den tohirin utawa najisen ngono tohirin karo najisen meskipun untuk menghilangkan kotoran yang suci maupun yang najis tadi Guslatun apa basuhan wahidatun kang siji. Meskipun kotoran-kotoran tersebut najis atau ora najis, dia itu akan hilang sendirinya ketika orang mandi dan membasuh pertama kali. Jadi kesunatannya orang mandi kan 3 kali, membasuhnya 3 kali, dalam masalah wudu juga 3 kali. Meskipun ketika dia itu mandi dan basuhan pertama itu sanggup menghilangkan kotoran yang suci maupun tidak suci maupun najis tadi. Nah, meskipun seperti itu tetap disunatkan ketika mau mandi harus dihilangi dulu kotoran-kotoran itu. Wa ayya bulalan disunatno menawa yen lamun nguyuh sapa wong. Wa ayya bulalan disunatno yen nguyuh sapa man wong. Iki fa'ile ning mburi. Sapa man wong angzala sing ingzal, ngerti ingzal? Ingzal keluar mani. Angzala sing metu mani sapa wong qabla ayyak tasila sadurunge adus sapa wong liyah ruja supaya bisa metu apa ma perkara bakia sing isih kira apa ma bimajrahu ana ing dalan miline bila dalan miline baul ya baul bimajrahu ana ing dalan miline baul. Jadi disunatkan juga agar wong kuwi sing ape mandi dia nguyosek ya. Tujuannya kalau ada kotoran-kotoran yang masih berada di jalur kencing tadi itu agar bisa keluar ya. Misalnya ke mani, karena kan gini nek mani nanti agar tidak timbul persangkaan ya. Setelah adus jebule keluar mani, ning mani ini bukan yang bersumber dari sumber maninya. Nah, padahal mani yang keluar tidak bersumber dari sumber maninya, kira dadekno tidak mewajibkan mandi. Jadi misalnya mani-mani yang masih berada di jalur kencing. Nah, mulai sebab itu disunatkan ketika dia mandi disunatkan nguyuh dhisik supaya jalur dari nguyuh ini steril dari misalnya kaya mani atau madi tadi. Ya. Mani ora najis, madi najis. Fa ba'da izalatil qadari lan ing dalem sakwise ngilangi maring kotoran matmadotun disunatno apa kemu wasting syakun lan nyerot banyu irung. Nah, kalau di atas tadi kan tidak diterangkan itu, cuman ditinggal makruh. Nah, sekarang ada keterangan disunatkan matmadoh dan istinsyak. Summa wudu'un terus wudu, summa wudu'un banjur wudu. Jadi disunatkan sebelum mandi disunatkan nyerot ngumur dulu, terus menyerot banyu irung, kemudian wudu. Nah, jadi sebelum mandi disunatkan wudu. Kamilan kali sempurna. Boleh wudu sempurna, ya kaya lumrah wudu kana kae. Lil idba'i krana manut marang Nabi. Rawa cerita hu hadis sapa Syekhoni sapa Bukhari Muslim. Syekhoni ini ini perawi kitab perawi hadis itu Bukhari Muslim. Bisa nanti ya. Ana ora diterangno kok. Wa yusanu lan disunatno lahu kedue wong apa istisqabu apa barengno maring wudu ilal farohi maring rampunge adus. Kemudian disunatkan juga wudu ini harus terjaga mulai adus ngasih rampung adus kudu masih tetap ana wudune. Maksudnya orang kok di tengah-tengah wudu terus batal ngentut ora. Ya.
Kesunatan seperti itu. Ya meskipun nanti ora apa-apa, ning kesunatane wudu ini mulai awal mau mandi sampai berakhirnya mandi itu harus terjaga, ya, harus terjaga. Ora ono yang membatalkan wudu. Jadi misalnya kalau tengah-tengah wudu ngentut, atau tengah-tengah wudu dia menyentuh kemaluannya, nah itu wudunya batal. Nah, tapi mandinya juga sah, mandi itu tidak ada syarat seperti itu. Ya. Tapi meskipun itu mandinya tetap sah, cuman disunatkan wudu ini harus terjaga mulai awal ngasih akhirnya dia mandi. Hatta lau akdasa, sing lamun hadas apa wong? Hadas ya berarti di tengah-tengah mandi dia ngentut, ya utawa dia menyentuh kemaluannya. Sunnah maka disunat nulau kedua pokoknya ada tuh apa balen wudu. Jadi kalau memang di tengah dia mandi dia kok batal wudune, ya dia wudu lagi di tengah-tengahnya adus tadi dia wudu. Wazakmul mukhamili utawa mahamili utawi penyanane imam mukhamili, ini pendapat seorang ulama, ikhtisasahu ing kekhususane maring wudu bil ghuslil wajibi kedue mandi sing wajib iku dhaifun iku apes. Kemudian pendapat dari Imam Mukhamili yang mengatakan adanya kesunatannya wudu itu hanya pada mandi yang wajib, itu pendapat yang sangat lemah, ya. Yang sangat lemah. Jadi pendapat yang umum itu juga meskipun itu mandinya mandi sunat, tetap disunatkan disunatkan wudu juga. Nah, jadi wudu itu disunatkan tidak hanya untuk mandi wajib, tapi juga untuk mandi sing sunat-sunat. Wal afdalu utawi sing luwih utama iku ada mutakhiri ghusli qadamaihi ora anane ngerekno basuh telapak lorone wong anil ghusli saking mandi. Saking mandi. Kama kodine keterangan surah kasing jelasno bi kelawan ma kama kudu keterangan soroka sing wis jelasno sapa Imam Nawawi ngono ya. Bi kelawan ma fi Rawdah dalam kitab Rawdah. Jadi kitab Rawdah itu kitab karangannya Imam Nawawi. Begitu pula disunatkan agar supaya ketika dia itu mandi, ya jangan ketika dia wudu jangan sampai untuk membasuh kedua kakinya bagian wudu tadi itu setelah selesai mandi. Nah, itu jangan sampai seperti itu. Jadi disunatkan wudunya itu sampai sempurna baru mandi, atau sempurnanya wudu itu juga masih di dalam mandi, ya. Jangan sampai nyempurnakan wudu itu ketika sudah selesai mandi. Ya, sempurnanya wudu kan dengan basuh dua kaki, karena urutannya wudu kan seperti itu. Jadi faksiru wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi famsahu birusihim wa arjulakum ilal ka'bain. Ilal ka'bainnya itu jangan sampai ditaruh ketika selesai mandi. Ya. Berarti ya bisa ditaruh ketika masih dalam proses mandi ataupun sebelum dia mandi wudunya sudah selesai. Ya. Wudunya sudah selesai. Kama wa in sabata kalau senajan wis tetep apa takhiru huma fil Bukhari. Ya ngene. Wa in sabata kalau senajan tetep apa takhiru huma apa keterangan mengenai masalah ngakhirno qadamaihi fil Bukhari ing dalam kitab Bukhari, meskipun ada keterangan yang memperbolehkan seandainya wudunya itu untuk sempurna terakhirnya itu ditaruh setelah mandi. Berarti untuk membasuh kedua kakinya itu ditaruh paling belakangan sawise mandi, meskipun ada keterangan hadis di Imam Bukhari itu yang seperti itu, hadis di Imam Bukhari. Walau tawaddoa lamun adus sapa wong asna al-ghusli ana ing walau tawaddoa lamun wudu sapa wong asna al-ghusli ana ing tengah-tengahe adus au ba'dahu utawa sakwise adus ya kasulam moko kasil lau kedue wong apa aslus sunnati apa pokoke kesunatane wudu. Lakinil afdalu tetapi utawi kang luwih utama iku takdimuhu iku dhisena wudu. Mendahulukan wudu daripada mandi maksudnya. Jadi ini misalnya ono wong dia itu wudu bukan pada awal ketika mau mandi. Nah, berarti dia wudunya itu di tengah-tengah dia mandi.
Nah, meskipun seperti itu sudah hasil kesunatan wudhu. Jadi wudhu itu boleh dilakukan sebelum mandi, juga boleh dilakukan di dalam proses mandi, atau juga ini yang terakhir au ba'dahu, ataupun setelah dia mandi itu juga boleh. Nah, setelah dia mandi, terus pokoknya mandi itu harus disertai dengan wudhu. Baik dia itu ditangguhkan hadis cilik maupun tidak, kesunatannya harus selalu disertai wudhu. Lakinil afdalu takdimuhu, lakinil afdalu utawi kang utama iku takdimul kondisina wudhu sadurunge adus maksudnya. Wayu krahulan dimekrono apa tarkuhu apa ninggal maring wudhu. Nah, ketika dia itu mandi kok tidak wudhu, itu hukumnya makruh meskipun dia tidak punya hadas kecil. Wayan milan niat sapa wong biklam wudhu sunatal ghusli ing kesunatane adus. Wayan milan niat sapa wong bihi kelawan wudhu. Bi kelawan wudhu sunatal ghusli ing kesunatane adus, karena wudhu itu kan masuk dalam kategori kesunatane adus. Ing tajarodat lamun kesepen apa jinabate wong anil asghari saking hadas cilik. Kalau memang dia sebelumnya tidak punya hadas kecil, ya. Kalau memang sebelumnya dia tidak mempunyai hadas kecil, maka dia niatnya ketika wudhu itu niat untuk kesunatane adus. Ini masalahnya ya. Dalam masalah wudhu ini, ya, misalnya ada orang hadas, ini nanti di belakang ada keterangannya. Sebenarnya mandi itu juga bisa mengcover wudhu. Misalnya ada orang punya dua hadas kecil dan hadas besar. Itu dengan mandi saja maka wudhunya sudah termasuk di situ. Nah, itu ada pendapat ulama yang seperti itu. Ya, itu yang ada di kitab ini juga. Meskipun ada yang mengatakan tidak. Ya, tetapi di dalam kitab ini memperbolehkan. Jadi misalnya ono wong bar nguyah utawa bar junub nguyah. Berarti nguyah kan hadas kecil, junub hadas besar. Nah, itu cukup dengan satu mandi. Di kitab ini boleh. Tetapi ada yang mengatakan tidak. Nah, kalau memang orang tersebut itu melakukan kesunatan wudhu untuk kesunatannya mandi, maka dia niatnya adalah sunatal ghusli, ya, sunatal ghusli. Hal itu kalau memang junubnya tadi tidak dibarengi dengan hadas kecil. Lah, wa illa lamun ora tajarodat jinabatu anil asghar, kalau memang jinabatnya itu tidak disertai dengan adanya hadas yang kecil, nawa mongko niat sapa wong bikalan wudu rafal hadasil asghari ing ngilangno hadas sing cilik. Tetapi kalau memang dia ketika junub tadi juga bersih dari hadas kecil, maka niat wudunya itu cuma untuk rafil hadasil asghar. Walik. Jadi wa illa nawabi rafal hadasil asghar. Di atas kan diterangkan ini. Nek mandine itu tidak disertai hadas kecil, maka ketika dia wudhu niatnya sunatal ghusli. Ya. Tetapi nek mandinya dia itu disertai hadas kecil, jadi nalika mandi dia itu ditanggungkan dua hadas kecil dan hadas besar, maka niat wudhunya adalah niat raful hadasil asghar. Ya. Jadi niat wudhunya niat hadas asghar, menghilangkan hadas asghar kecil. Au nahwahu utawa ing sepadane rafil hadasil asghar. Khurujan krana metu min khilafi mujibi ya iku ya kata ya. Saking persulayanane wong sing majibno maring wudu. Alqaili sing ngendika sapa mujib bi adamil ingtiraji kelawan ora anane manjinge wudu ing dalem adus. Nah, ini untuk keluar dari pendapatnya orang yang memperbolehkan, yang tidak memperbolehkan mandi itu mengcover juga terhadap wudu. Nah, itu makanya harus ada niat seperti itu. Tapi mengikuti yang umum, yang umum tadi, di mana
hadis kecil itu bisa di-cover dengan mandi, yaitu niatnya terserah, gitu ya, niatnya terserah. Baik itu niat untuk rafil hadasil asghar atau niat sunnatal ghusl, tidak ada masalah. Kalau memang mengikuti pendapat yang mengatakan wudu itu bisa tercover dengan mandi bagi orang yang punya hadas kecil. Tetapi kalau memang orang tersebut itu mengikuti pendapatnya yang mengatakan bahwasanya wudu tidak bisa di-cover oleh mandi, maka niatnya harus seperti itu. Jadi kalau memang mandinya itu tidak ada unsur hadas kecil ya sunatal ghusli. Nek ono hadas kecil ya niate rafil hadasil asghar. Walau adasa lamun hadas sapa wong badha irtifai jinabati adha'il wudu. Ing dalem nalikane ilange jinabate anggotane wudu. Maksudnya anggota wudu ning dibasuh. Jadi ngene, ana wong mandi junub. Nah, terus dia membasuh bagian-bagian yang dadi kewajibane nalika wudu. Itu namanya irtifa'u jinabati adha'il wudu. Lazima mengko wajib hu ing wong apa al wudu apa wudu murattaban kali di urut-urutake. Ngene. Lazima. Misalnya ana wong adus. Tetapi dia itu mandi dimulai dengan membasuh bagian-bagian sing semestinya wudu, untuk wudu. Berarti adus ning gayane gaya wudu. Gaya wudu. Dadi yo muka dhisik, terus tangan, terus ngusap kepala, terus kaki. Nah, baru ngono mungkin terus dia membasuh seluruh badan. Pokoknya ini adusnya harus untuk gaya wudu. Nah, ketika dia mengikuti cara seperti itu, ini berarti masuknya dengan anu iki. Iki masuke kanggone wong sing mengatakan nek wudu iku tidak bisa tercover dengan mandi, ya. Tidak bisa tercover dengan mandi. Berarti pamane ana wong adus jinabat. Nah, kemudian masalah anggota-anggota badan yang untuk wudu itu dibasuh. Nah, sak rampungnya menggunakan gaya wudu tadi, jadi adus yang bergaya wudu sik, kok dia ngentut, maka bagian yang mestinya dibasuh ketika wudu itu harus diulang lagi. Tapi bagian yang lainnya tidak, ya. Bagian yang lainnya tidak. Nah, ini sebenarnya masih dalam pendapatnya yang mengatakan kalau wudu itu tidak bisa di-cover dengan mandi. Makanya masalah wudu ini harus diteliti betul. Masalah seperti itu. Tetapi kalau dia itu mengikuti pendapatnya orang yang mengatakan wudu itu sudah bisa tercover dengan mandi, ora masalah. Ini tidak masalah. Fatahu wudu ma'atifa. Lanteng terusé meneh nemen-nemeni masalah lempitane awak. Kal udune kaya dene kuping. Wal ibiti lan kelek. Wasurati lan udel. Wal muki lan pojoke mripat sing dalem, yaitu sini bagian sing cerak irung jenenge muk. Nah, yang keluar yang sing bagian jaba itu namanya lihat. Wa mahalli syakkin lan panggonan awak sing sigar. Jadi bagian-bagian sing terdapat lekukan-lekukan, kalau jenis kelek, terusane kuping ini juga harus diteliti, ya, harus diteliti. Itu kesunatan seperti itu. Kesunatan wajib dulu, ya. Wajib, ya. Wajib atau sunatan? Sunatan, ya, sunnah ta'awudhu ma'atif badal wudhu. Disunatkan juga untuk meneliti mengenai masalah lempitan-lempitannya awak.
Jadi masalah kuping, sing bagian-bagian misalnya ana kupinge sing kluntung, ana keleke sing jempirut rada rapat ngono iku dibengkang-bengkangno, pokoke diteliti betul. Kemudian masalah pojokane mripat, biasanya ana beleke ya dibuak. Kemudian masalah sigar-sigaran dari bagian awak. Wa ta'udu usuli sya'rin lan niti-niti masalah bongkote rambut. Ini juga harus diteliti. Ini masalah mandi gitu. Ini mandi harus seperti itu. Nek wudu ya tidak masalah. Karena wudu itu cuma mengusap bagian kepala, baik kulit maupun rambut. Summa ghuslu ra'sin. Nuli basuh sirah. Nah, setelah tadi selesai, kemudian dia membasuh kepala. Bil ifadati kelawan disokno ali ngatese ra'sun ba'da takhlilihi ing dalem sawise nyela-nyelani ra'sun ing kana lamun ana ali ngatese ra'sun apa sya'run rambut. Kemudian dia mengguyurkan air ke bagian kepalanya sambil disela-selani yo di nganu di tangan. Kalau memang ada rambutnya ing kana ali sya'run rambutnya ya usah. Wala tayamuna lan ora diwajibno ora disunatno meneh apa menggunakan bagian tengen fi dalam masalah ra'sun. Untuk membasuh kepala tidak disunatkan bagian sing tengen dulu. Lighairi aqta'a kanggone wong sing ora buntung. Ya, tapi kalau orang yang buntung disunatkan untuk bagian kepala itu didahulukan yang kanan. Karena orang buntung kan dia gerakannya terbatas. Maka ya harus yang kanan dulu yang disunatkan. Summa ghuslu syaqi aymana. Nuli basuh bagian awak sing tengen. Itu dalam mandi juga seperti itu. Yang disunatkan untuk membasuh bagian badan yang kanan. Summa isara nuli bagian sing kiwa. Wadalika wadalkun lan disunatno meneng ngoso iki lima maring perkara tasilu sing iso tumekahu ikma apa yadu tangane wong. Begitu pula disunatkan untuk ngosoi bagian-bagian badan yang iso terjangkau oleh tangannya. Ya, oleh tangannya. Sing kira-kira wis ora iso terjangkau ya wis misal geger sing bagian angel dikukur atau angel dikosoi ya ora usah dikosoi ora apa-apa. Itu cuma kesunatan juga. Min badani saking badane wong furujan kali metu utawa krana metu min khilafiman saking persulayaning wong aujaba sing majibna sapa wong ing dalku. Hal itu dilakukan agar keluar dari pendapatnya orang yang mengatakan bahwasanya ngosok itu hukumnya wajib. Ya, seperti dalam Imam Malik dan Imam Ahmad, Imam Hambali itu mewajibkan dalam masalah wudu maupun mandi itu wajib ngosoi. Meskipun ngosok itu juga tidak harus teman-teman. Jadi yang dimaksud ngosok itu seperti di awal diterangkan cuma imrorul yadi, ya. Imrorul yadi alal badan apa? Nalika air tersebut menyentuh terhadap kulit itu sudah dikatakan ngosoi. Ora kok sampai digosok-gosok ben kotoran ngasih bluduk ora usah seperti itu. Watu nyisan ora usah. Jadi yang dimaksud ngosoi cuma sekedar dhisik-isik ana dikategorikan ngasoi. Watas tuisun lan disunatno meneh apa ngaping teluni. Li ghuslen maring adus, li ghusli jami'il badani maring basuh sakabehane badan. Wadalki lan nonggon masalah ngasoi itu juga sunatannya 3 kali. Watasmiyati lan maca bismillah wa dzikri lan maca dzikiran akibat dan sawise adus. Itu juga disunahkan membaca 3 kali. Wayak sulu dan hasil apa taslit firokidin ing dalam banyu sing mandek. Hasilnya bitakhriki jami'il badani kelawan ngobano sakabehane awak salasan kali telu utawa salasan ping telu kelawan ping telu. Wa ilam yungkil ing dalam yungkil lan ing dalam senajan ora mindah sapa wong kodamai ing gelamaan lorone wong ilam maudin akhara maring panggonan sing liya. Dalam masalah taslit tersebut ketika dia itu berada di dalam air, misalnya ku ya selulup kok kungkum banyu sing akeh ora banyu sing kurang teko blakula ini bahasane banyu sing akeh sing lebih dari blakula itu cukup dengan menggerakkan badannya 3 kali ya cara bahasane goyang 3 kali ngono wis cukup dikatakan taslit ya meskipun tidak sampai kedua telapak kakinya itu bergeser ya, jadi bisa berdiri tegak ngono karo goyang 3 kali iku wis termasuk taslit. Ketika dia berada di dalam air yang rokit, air yang diem. Tapi iki ya banyu sing brah yang lebih dari 2 kula.
Wastikbalon lan disunatno meneh madhep maring madhep lil kiblati maring kiblat. Disunatkan juga ketika mandi menghadap kiblat. Wa muwalatun lan disunatno meneh mualah nuli-nuli. Nuli-nuli itu tadi kesunat seperti wudu juga nuli-nuli ya. Jadi misalnya gua meskipun wong adus kuwi dicicil kena, dadi adus ngebyur sisase tinggal turu, esuk-esuk lagi disempurnakno sing bagian ngisore kepala lagi dibasuh. Meskipun seperti itu boleh, tapi disunatkan agar mualah. Mualah iki ya berkelanjutan, ora terus dicicil-cicil ngono kuwi. Watar kutakalumen lan disunatno meneh apa ninggal ngomong-ngomongan bila hajatin kelawan tanpa hajat. Ya padha karo ning wudu kae. Watang syifin lan disunatno meneh ninggal andukan. Iki andukan tang syifin ku andukan sing nyerot banyu iremu apa? Istingsat padha kalimate ya. Nek padha. Meh tapi. Watang syifin lan ngandukan iki juga disunatkan tidak usah andukan. Bila udren kelawan tanpa anane udur. Ini tanpa anane udur. Ya sundur macam-macam misalnya nek ora andukan kok klambine ndung teles gebes ngono ya termasuk udur. Watu sanu lan disunatno apa syahadatin apa maca syahadat loro al mutaqaddimani sing wis dingin apa syahadatin fil wudu dalam masalah wudu itu juga disunatkan seperti itu. Setelah wudu setelah mandi disunatkan maca syahadat kaya sing ning wudu yaiku asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Nah, itu disunatkan itu. Ma'ama sartani maca perkara ma'ahuma sing sartane syahadaten, juga membaca sesuatu yang bersamaan dengan syahadaten. Kalau dulu ada keterangan membaca itu yang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, itu juga disunatkan untuk dibaca. Kemudian juga membaca sholawat setelahnya. Kemudian ada yang nambahi Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Jadi dongane sing pamane diberahi ya kuwi. Nah terus ana sing ngarani meneh ditambahi inna anzalnahu fi lailatul qadar terakhirnya. Nah, salat ini malah. Ya yang penting iku mau ya. Jadi syahadat dua, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Terusane nek iso ditambahi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terusannya Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Terusan tambahin meneh Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Tadi di kamar mandi. Itu posisi di kamar mandi itu enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Soalnya kan itu dudu Quran. Enggak apa-apa. Saya keterangan itu saya nanti tak bilang aneh daripada aku jawab keliru. Soalnya itu tak aneh tak jawab. Dia mau terus ya. Ma'ahuma ya akibal ghusli. Akibal ghusli dalam sawise rampungnya wudu, sawise rampungnya adus. Dari sawise rampungnya adus maca donga-donga kaya nalika bar wudu. Wa alla yaktasila lan jinto lamun ora adus sapa wong li jinabaten krana are jinabat au ghiriha utawa liyane jinabat. Ghiriha iku ya adus-adus sunat, wis adus-adus biasa iku. Kal wudu'i kodene wudu ora disunatno ora adus fi ma'in ing dalem banyu rokidin sing meneng. Nah, itu tidak diperbolehkan mandi pada air sing meneng sing lam yastabkhir sing ora nyegoro utawa ora akeh apa banyu. Ya. Itu tidak boleh ngono ya. Iki wa Allah ya tasila ora oleh. Oleh ora disunatno.
ora disunatno ya. Ora disunatno ketika dia mandi nggunakno banyu sing meneng ya, sing lam yastabir. Karena bien kaya dene barang banyu sing nyumber min ainin saking sumberan, ainen sumberan, ghairi jaren sing ora mili. Jadi misalnya ana blumbangnya memang blumbang nyumber tetapi tidak sampai mengalir, berarti cara sumbernya sumber sing terbatas. Ketika dia mandi di situ, itu hukumnya makruh. Ya, kalau memang airnya tidak sampai mengalir, yang mengalir ya apa-apa. Ini ora disunatno berarti makruh kan. Ini keterangan yang jerono dimakruhkan, ya, dimakruhkan. Ya, kama fil majmu' bal yukrahu, dimakruhkan. Far'un utawi ki ana suwijine cabang masalah. Lau iktasala lamun atus sapa wong li jinabaten krana are jinabat junub wa nahwi jumatin lan sepadane salat Jumat biniyatihima kelawan niate jinabat karo Jumat khasola moko hasil apa niatihima atau junub karo Jumat wa ing kana kale senajan ana opal afdalu sing luwih utama iku ifradu kullin iku nyijikno utawa nyuwejikno saben-saben suwiji biguslen kelawan adus pisan au li ahadima utawa krana niate salah sijine junub karo Jumat. Dadi nek ana wong iki ceritane esuk-esuk ya bar dia tuh habis bangun tidur, habis salat subuh. Kemudian dia junub. Nah, ketika dia itu junub mandi junub terus sekalian diniati wong mergo kuwi dina Jumat, sekalian diniati niat adus sunat Jumat kuwi kena dan itu bisa mendapatkan dua kesunatan kesunatannya adus Jumat juga. Jadi ketika dia mandi junub pagi itu pagi Jumat maka dia mendapat dua faedah pertama menghilangkan jinabatnya, kemudian faedah yang kedua yaitu kesunatannya dina Jumat, kesunatannya mandi Jumat. Jadi wong nek Jumatan disunatkan mandi ya, terutama sebelum dia pergi ke Jumatan itu disunatkan mandi. Nah, terusane niat ketika dia mandi, niat adus Jumatannya dibarengno sekalian, nah itu cukup. Wa ing kana al afdalu ifradu kullin kale senajan ana apa sing luwih utama iku nyijekno saben-saben suwiji bigoslen kelawan adus siji auli akadima utawa salah sijine jinabat utawa Jumat, meskipun yang lebih utama iku niate dipisah-pisah ya. Berarti mandine dua kali. Mandi pertama untuk junub, selesai junub kemudian mandi lagi ya. Kemudian mandi lagi untuk Jumatan. Untuk Jumatan. Fadilin bighuslin auli akadima khausul faqih. Nah, auli akadima utawa niate mau krana salah sijine Jumatan utawa jinabat. Ya khausulam apa hasil apa akad faqat kali belakane akad. Tetapi kalau dia niatnya cuma satu, mula sing hasil untuk mendapatkan faedahnya mandi yang diniati iku. Dadi nek niate cuma satu, niat untuk jinabat tok, berarti jinabat itu sing diperoleh. Utawa nek niate iku mau niat kesunatan Jumatan tok, berarti apa mandi junube durung termasuk tercover. Niate iku untuk Jumatan tok. Walau abdasa lamun hadas sapa wong summa ajnaba ing hadas cilik ya summa ajnaba nuli junub sapa wong kafa mongko cukup apa ghuslun wahidun apa adus siji. Nah ini yang rodok kontroversi dengan yang depan tadi ya. Kalau misalnya ono wong punya dua tanggungan hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar, maka cukup dengan satu kali mandi. Jadi mandi siji itu sudah mengcover masa hadas cilik maupun hadas besar.
Wa ilam yanwi ing kale senajan ora niat sapa wong ma'au sartane adus al wudu'a ing wudu. Ya, meskipun ketika dia mandi tidak niat wudu, itu wudunya sudah termasuk di dalam mandi tersebut. Nah, ini mengikuti pendapat yang mengatakan bahwasanya wudu itu bisa di-cover dengan mandi. Tetapi kalau mengikuti pendapat yang tidak bisa, ya berarti harus disertakan wudu juga. Wala rotabalan ora usah ngurut-ngurutno sapa wong doahu kira-kira gautane wudu. Nah, karena dia itu sudah tercover oleh mandi, maka tidak usah ketika mandi itu terusannya bergaya wudu, itu ora usah begitu. Itu sudah cukup mandinya itu memasukkan wudunya tadi. Far'on utawi iki ana suwijine cabang masalah. Yusanu disunatno li junubin kedue wong sing junub, wa haidin lan wong sing haid. Wa nufasaa lan wong sing lagi nifas. Bada ing kita idamia sakwise pedote getahe haid karo anifas. Bada ing kita idami hima ya. Getahe haid karo nifas. Apa sing disunatno ghuslu farjin apa basuh farjine. Wa wudu'un lan wudu linaumin krana are turu. Wa aklin lan mangan, wa syarbin lan ngombe. Wayu kraula demekrono apa fi'lu syai'in apa nandangi suwiji-wiji ming dalika saking mengkono-mengkono turu aklun syarbun bila wudu'in kelawan tanpa wudu. Bagi orang yang dalam keadaan junub, ini bengi misalnya ana wong bengi-bengi junub ya, junub utawa ketika dia malam utawa waka idin wan fasa niki iso malam iso ora. Ketika ada orang yang berhenti darahnya dari haid atau berhenti darahnya dari nifas, maka disunatkan baginya untuk menyucikan atau membersihkan bagian kemaluannya. Jadi misalnya orang junub kepengen turu ora sempat adus ya, itu disunatno bagian yang farjinya tadi supaya dicuci. Nah, supaya dicuci. Nah, setelah itu wudu. Setelah itu wudu, nek akan durung sempat adus, wudu terus turu. Nah, ngono. Jadi jangan sampai ketika dia tidur ora wudu ya junub. Nah, jangan sampai seperti itu. Kalau memang ketika dia mau tidur, mau makan maupun mengerjakan sesuatu nek aja dia tuh kok belum sempat untuk mandi, maka disunatkan agar wudu dulu. Ya, agar disunatkan wudu dulu. Jadi wong mangan kuwi ya kena dalam keadaan junub nek apike ya wudu dhisik. Nek ora ngono makruh. Wayang bagilan sayukjo apa ala yuzilu ing zento lamun ora ngilangi sapa wong ya wong berah mau iki anu ya dirujuk marang anu ya haid nufasa dosa junub wayang bawi iki masuke yo ora haram jane, ora haram. Cuman kan gini masalahnya. Wis tak terangno kok. Qoblal ghusli dalam sawise adus ora kena ngilangi sya'ron ing rambut au dhufron utawa kuku. Ya. Bagi orang yang dalam keadaan junub atau dalam keadaan haid atau dalam keadaan nifas itu seyogyanya atau sebaiknya dia tidak menghilangkan rambutnya utawa kukune utawa kulit-kulite termasuk kapal-kapal ini, ngerti kapal kaki, kapal tangan, kapalem itu kalau bisa jangan dihilangi ketika dia dalam keadaan junub maupun haid atau nifas. Rambut juga lan biasanya kan gini, biasanya wong sing hati-hati wong wedok ketika dia itu kok haid, biasanya haid kan suwe. Nah, itu jangan sampai dia sisiran. Atau kadang-kadang kalau ada rambut-rambut sing brodol itu dikumpulkan jadi satu. Ya nanti ketika dia itu sudah selesai haid, rambut yang brodol itu ikut dimandikan juga. Wong sing hati-hati ngono kuwi. Karena hiburannya begitu. Karena gini ya, menurut Imam Ghazali ya. Keterangan tarang diri. Dokter kata zaman di anak dalika ya rudu fil akhirati junuban. Wis akhirnya keterangannya. Karena menurut Imam Ghazali itu begini, bagian-bagian yang tadi putul ketika di dalam keadaan junub maupun haid, yaitu kapalnya
tangan atau rambut atau apapun yang dia itu terpisah dari badannya ketika dalam keadaan junub, kalau sampai dia itu tidak dicuci ketika mandi, tidak dibasuh juga ketika mandi, maka besok ketika di akhirat dia akan datang dalam keadaan junub mendatangi wong sing punya itu. Nah, itu keterangan dari Imam Ghazali di sini juga ada. Wayang bagilah sayukjo apa lu zilu ejen lamun ora ngilangi sapa wong. Iki sing wong sing junub kayak nifas, dufron ing kuku, berarti nek junub aja ngasih ketukan kuku ya, sebaiknya begitu. Wakada daman wakada lan kaya mungkin dufron daman nang geteh. Semenukane dalam keadaan junub ya ora usah dadak apa jenenge mlototi udun tapi turute sing sehingga keluar darahe. Liana dalika krana sak temene mengkono-mengkono sya'ron dufrun daman iku yaridu bakal tumeka fil akhirate ing dalam akhirat junuban dalam keadaan junub. Karena barang-barang tadi itu besok di akhirat dia akan mendatangi orang yang mempunyai itu dalam keadaan junub. Nah, ketika dia tidak atau dipisah dari badannya. Tapi ini ya sebagian pendapat, ada yang mengatakan tidak masalah, ya, tidak masalah, ada yang mengatakan seperti itu. Ini ada di bagian dalamnya ini soalnya sering terjadi mulai waktu tak galak lagi. Yar itu fil akhirati junuban. Terus sekolah Koplam itu Imam Qulyubi, Syihabuddin Abdul Abbas Ahmad bin Ahmad Al-Qulyubi. Paling ini wafi audi nahwid dami nadrun wa kadza fi ghurihi li annal aida wa al ajza allati mata alaiha. Menurut Imam Qulyubi ya, keterangan seperti itu termasuk juga masalah darah yang besok dia akan mendatangi orang yang punya dalam keadaan junub di akhirat itu harus ada kajian lagi ya, ini dari Imam Qulyubi ya, karena yang dimaksud ajzanya orang yang meninggal itu adalah sesuatu yang beserta orang tadi ketika meninggal. Itu menurut Imam Qulyubi seperti itu. Jadi pamane misalnya kaya rambut sing putul, kulit utawa kuku itu ya tidak bisa dikatakan ajza yang ikut ketika dia meninggal. Jadi maksudnya ketika ada orang meninggal itu jangan sampai misalnya kukunya dipotong, rambutnya dipotong, itu jangan sampai seperti itu. Tapi kalau itu sudah terpotong ketika dia belum meninggal, meskipun dalam keadaan junub ataupun keadaan haid, itu menurut Imam Qulyubi ini tidak masalah, tidak masalah. Ya, cuman ini di mu'innya diterangkan sebaiknya jangan sampai dipotong ketika dalam keadaan junub. Ya, kita di rambut tapi cukur-cukur pas dalam keadaan junub ya iso aja. Wajah jalan wenang apa takasyufun apa telanjang lahu krono arai adus ailil gusli krono arai adus fi khulwaten ing dalam panggonan sing sepi. Panggonan sing sepi itu boleh. Jadi boleh mandi dalam keadaan telanjang di tempat yang sepi. Ya kaya misalnya ning kamar mandi ning kono ora ono liyane, kamar mandi umum ya jangan. Au bi hadratiman utawa ana ing ngarepe wong ya juzu sing wenang apa nadruhu apa ningaline wong ila aurati maring aurate wong sing adus. Kal jajaten kodine bojo wedok dadi adus karo bojone ya ora apa-apa, delok-delokan ora apa-apa. Wa amaten lan karo amate. Amat ngerti amat ya, amat itu budak wedok. Jadi amat itu bisa diperlakukan seperti istri. Ya, boleh dijima segala macam tanpa diakad nikah tidak apa-apa. Karena amat itu statusnya juga miliknya sayyid. Jadi terserah mau diapakan terserah. Misalnya serawana sudah amat budak serawana. Wasatru neng utawi lamun nggo tutup iku afdhalul utama, tapi misalnya kok karo sarungan itu juga lebih baik. Itu ada kisah Nabi Musa. Nabi Musa biyen nek adus sarungan ngono kuwi. Dasare kaume iku ya kaume wong kurang ajar, dari Bani Israil wong kurang ajar. Iku ya kaume yo iman karo Nabi Musa. Dadi Nabi Musa nek adus sarungan iku malah diboyoki. Boleh moyoki jare Nabi Musa adus sarungan mergo dhek wisin. Mergane iku pringsalane gior-gior. Mulan dhek wisin sarungan terus nek adus.
Dadi iku adus nek seneng adus do ning kali. Nek kaum sing kurang ajar senengane moyo senajan iku nabine lho dipoyoki. Bareng suatu ketika Gusti Allah ya pengen merono, pengen melehno karo wong sing pengen do moyoki mau. Pas Nabi Musa kuwi adus, klambine ku keli. Bareng keli diajak ndekne. Ndek rasa sadar sarunge melorot. Akhirnya ndek ngajak klambine sing keli ku mau dalam keadaan udo. Lah akhirnya wong-wong do ngerti nek janjane mrisilin Nabi Musa kuwi ora penyakitan ora apa-apa. Nah, akhirnya wong sing ngerti mau yo sadar oh yo ora gini-gini ngono kok. Dadi isu namune gior-gior. Nah itu cerita kitab apa ya Riyadhus Shalihin tau. Jadi nabi sing paling dadi bal-balane umat iki Nabi Musa kuwi. Wong umate yo iman karo Nabi Musa, ning yo kurang ajar karo Nabi Musa. Iku Bani Israel ngono kuwi. Nah, makanya cerita masalah Israel ya. Israel yang sekarang itu yang ditempati, yang diklaim sebagai tanah yang dijanjikan, itu di Quran sebenarnya juga ada. Itu dulu memang pernah Allah itu berfirman seperti ayatnya aku lali ya. Nah, tapi ketika dia itu kan ceritanya menang perang karo Fir'aun. Ketika selamat dia itu menyeberangi segoro, itu dia membawa sekitar 600 atau 600.000 pasukan bersama Nabi Musa. Iku terus untuk ono ayat sing memasuki wilayah nek kaul iki berat, tapi ono sing mengatakan di Palestina iku atau tanah situ tanah Palestina. Nah cuman waktu iku umate kuwi ora gelem. Karena apa? Untuk memasuki wilayah itu harus menaklukkan penguasa di situ. Ya. Akhirnya umat iki ra gelem. Ya. Oleh komentar malah apa? Ya wis kono perang dhewe kowe karo pangeranmu. Iku ayatnya aku lali ya. Ning kuwi ono ayate. Jadi kalau kemudian sekarang itu mengklaim itu tanah yang dijanjikan itu juga masih tanda tanya. Di samping itu yang dimaksud Bani Israel waktu itu dengan Bani Israel yang sekarang itu sama atau tidak ya masih dan tanda tanya. Nah, ini Israel ramen nah ini karo Hamas sih. Ramen nah. Perang. Wa haruma lan haram apa tangkasifu fil khulwati ing dalam tingkah sepen bila hajatin kelawan tanpa hajat. Nah tadi kan ada hajat mandi, ya iku ora apa-apa. Misalnya udah ning kamar mandi ora apa-apa. Utawa kalau dia itu memang udah tanpa adanya hajat, ning kamar ora ana apa-apa jarak udah, meskipun kamar dhewe lho. Kuwi haram ya, kalau tanpa hajat. Ning ono hajat meskipun hajat itu kok sangat minim. Misalnya saking sumuke itu jaraknya telanjang ning kamar dhewe, terus kipas anginan ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Itu juga bisa dikategorikan hajat. Nah. Wa halal lan halal apa tangkasif fiha ing dalam khulwa li adna gorodin krana asor-asore sejo. Kama kodene keterangan yakti sing bakal teko pemah. Tetapi kalau memang ada hajat, meskipun hajatnya itu cuma minim kaya misalnya kaya saking sumuke akhirnya telanjang ning kamar dhewean, ya iki ora apa-apa. Itu juga sudah dikatakan hajat. Wasaniha utawi kaping pindhone surutus salat. Ay suruti sholati tegese pira-pira syarat salat. Iku thaharatu badanen iku sucine awak. Wa min hulan iku setengah badan dakhilul fami jerone cangkem ya. Wal anfilan irung wal ainaini lan mripat loro. Nah, ini juga bisa dikatakan sebagai badan ya, badan. Ning yang sing ketok-ketok. Dalamnya mulut sing ketok wis mulai masuk nggon apa? Qur'an khalqun itu ya wis bukan ketok meneh, bukan badan dohir meneh. Termasuk mata. Ning iki nek masalah wudu ora wajib dibasuh. Tapi ora wajib dibasuh itu memang ora ana najise wajib dilangi. Itu keterangan kemarin diwudu kan ngono.
bahas masalah muk, lihat gitu. Wa malbusin lan syarate meneh suci pakaiane. Salat ya udah bahas salat ya. Wa ghairihi lan liyane malbus min kulli mahmulin lahu saking sekabehane perkara sing digawa lahu maring wong. Wa ilam yataharrak kale senajan ora obah apa mahmul bi kharotekati sebab obahe wong. Begitu pula diwajibkan agar semua pakaian yang dibawa itu suci meskipun pakaian tersebut ya atau yang dibawa itu ketika dia bergerak bagian tersebut tidak ikut bergerak. Misalnya ini ana wong memakai baju sing keser-keser ya setengah kaya baju di pengantin ngono kae. Nganggo klambi jubah sing ngono kuwi. Nah, itu disyaratkan meskipun dia ketika sujud, ruku, iku sing bagian ngisor dhewe ora melu obah mergo saking dawane. Nah, meskipun seperti itu statusnya harus suci juga. Niki bahasan nggon masalah sujud, dadi masalah sujud kira masalah. Nggon bahasan sujud ora masalah. Dadi ngene. Orang itu ketika sujud itu jangan sampai batu itu yang terhalang dengan makhluk sujud terhalang dengan sesuatu. Nek sampai terhalang sesuatu itu batal. Nah, sesuatu yang menghalangi itu kalau memang mahmul. Ya, kalau memang mahmul. Lah mahmul di dalam masalah sujud itu dibatasi. Dibatasi ini, misalnya dia membawa baju ya, bajune sing saking dawane. Terus nglembere ning dindingase nutupi tekan sujud, tempat sujud. Terus ketika dia sujud di atas bajunya itu, nah, itu kalau memang ketika dia bergerak, cek ape ngadeg, cek ape rukuk, bajunya itu tidak ikut bergerak, maka tidak masalah. Ning nek sampai dia pergerakannya itu ndadekno baju yang ada di bawah itu ikut bergerak, maka itu dikatakan mahmul yang kalau nutupi batuk terhadap tempat sujud itu ndadekno rasah. Ndadekno rasah. Itu pengertian mahmul di masalah sujud seperti itu. Tapi kalau di sini dibahas pokoknya mahmul itu ya pokoknya sing digawa. Itu namanya mahmul meskipun itu tidak bisa bergerak ketika dia melakukan suatu gerakan. Nah, itu diwajibkan harus suci juga. Bukan masalah suci. Suci an najasin saking najis. Ghairi ma'fuin sing ora dimakfu apa an najis. Jadi harus suci dari segala najis yang tidak dimakfu. Fala tasihu mongko sapa as-sholatu salat ma'ahu sartane najis walau nasyan senajan anane najis iku mau lali au jahilan utawa bodoh diwujudi kelawan anane najis meskipun dia tidak tahu ya jahilan tidak tahu. Ning ngene masalah jahilan ngene. Ketidaktahuan itu ketika dia sholat ya. Ketika dia sholat, nah setelah selesai sholat kok dia tahu, nah makanya sholatnya tidak sah. Nah kecuali kalau memang bajunya itu ono najise, terus dia tidak tahu sampai dia mati selawanya seumur gak ngerti, ya itu masalah, ora masalah. Yang dibahaskan asalnya ketika dia sholat itu bajunya ada najise, ya. Ketika sholat dia tahu, nah bareng selesai sholat baru tahu, nah mula itu tidak sah. Nek dia tidak tahu sampai selama-lamanya, masih dia mati, berang-berang tahun mati, kelingan waktu sholat itu tahu ono najise, ya rada dibakasan, tidak tahu selamanya kok. Diwujudi klan wujude najis, au bikonik utawa klan anane najis, iku mubtilan iku batalno maring sholat. Kalau memang dia, meskipun dia tidak tahu, ataupun meskipun dia itu lupa bahwasanya najis yang ada di dalam pakaian itu bisa membatalkan sholat. Itu akhirnya jadi batal, akhirnya dia tahu. Tapi ini ngasih selawase orang ngerti ya, tidak masalah. Jadi gini jahil dengan jahil itu ada istilah dua, jahil dalam melihat atau jahil dalam pengertian. Nek jahil dalam pengertian, iku iso ilang mergo sinau. Nek jahil mergo melihat, iku iso ngerti nek dingerti. Artine, nek ketika dia sholat itu dia tidak melihat adanya najis, nah tapi bar sholat kok dia ngerti, itu jadi batal. Kemudian masalah pengertian ini,
Dia ora ngerti nek sing jenenge klambi ku nalika ketemplekan najis iku ndadekno batale salat. Nah, itu namanya apa jahil sing karena pengertian. Nah, iku ilange ya nek ndekne sinau. Tetapi meskipun begitu, meskipun dia tidak tahu adanya najis ketika menempel terhadap pakaian wong sing salat itu membatalkan, meskipun begitu dia tetap batal, ya, tetap batal. Itu kalau pengertiannya seperti itu. Ning sing masalah najur tadi, ya nek wis mati ngasih irek kelingan ya ora masalah. Sing dari bakasan kan ketika setelah sholat dia melihat najis tersebut. Pokoknya kemarin itu masalah mani, ya, ketika ada mani menempel di sarung, ya. Kemudian sore-sore lagi roh, berarti yang diperkirakan mani itu keluar tadi malam. Padahal dia belum mandi junub. Berarti sholat yang dilakukan ketika mani itu keluar subuh, duhur, asar, itu berarti dilakukan dalam keadaan junub. Artinya ketika dia berasar kok tahu nih dia itu tadi malam keluar mani, berarti sholatnya kudu baleni. Berarti rasa. Likoli ta'ala krona anane dawuh Gusti Allah wasiyabaka fatahhir. Wasiyabakalan ing pakaiane sira fatahhir mongko nyucikake sira. Apa surat Al-Muzammil. Wasiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Wali khabari Syaikhaini lan krona anane keterangan hadis Imam Bukhari Muslim. Ana iki ana ning kene jelasno iki. Idza aqbalatil haidatu fadai as-salata wa idza adbarat faksili angka abdama wa sholli. Iki keterangan hadis dari Ummu Habibah. Dadi ngene, iki hadis sahih. Ketika iki dulu ceritane ngene, Jeng Nabi tahu ditakoni karo Ummu Habibah mengenai masalah darah haid. Nah, terus Jeng Nabi dawuh, nek kowe pas ono lagi haid mula ninggalo sholat. Nah, ketika sudah selesai maka basuhlah. Basuhlah darah tersebut kemudian sholat. Nah, itu menunjukkan bahwasanya ketika orang itu mau sholat maka dia harus suci dari segala najis yang menempel pada badannya, baik itu menempel di badan maupun di pakaian. Ya, itu menunjukkan adanya hadis seperti itu. Berarti untuk mensucikan najis yang menempel pada bagian itu termasuk syarat sahnya sholat. Gitu ya. Wa ala bisawab.